Пошли. Чекали манна. Чекали бары. Оҕолор кэлиҥ эрэ бары манна. Бары манна кэлиҥ. Кэлиҥ бары. Иппити. Чара хайдахтан кэллиги ханнаһартыгы Айталина Михайловна Войтохонова Сахайта Российская фольклориадаҕа кыттан кэллэ. Россия дипломаннара уруй-айха! Чыраҕылар хайдахтан кэллигит, тахсытыгыт, кэпсээ. Бу Чебоксар куоракка ыытыллыбыт бэсиин сүүрбүһүс күнтэн сүүрбэһэттэ күнүгэр ыытыллыбыт аан маҥнайгы оҕо ассамблеятыгар кыттан кэллибит, ону тэҥэ фольклориада кытынныбыт. Манна барыта буоланан 600-тэн тахха бөлөх, 1100 участник кыттааччы, уонна буоллаҕынан 78 регион кытынна. Элбэх да эбит Үс күнү быһа көрдүлэр, биһи буоланнан иккитэ кытынныбыт. Бастакыга буоланан фольклориада диэҥҥэ улуустааҕы площадкаҕа кытыннарбыттар, онно хахаһырын оһохтон кыттарбыппыт. Онно сэҥээрбиттэр аҕай уонна туохха олохтоох телевидениеҕа уонна Россия диэн каналга устубуттара. Онтон иккис күммүтүгэр буоллаҕынан ассамблея диэн буолбута. Ол фольклориадаҕа холобур хас тоҕуһун хас номер баар этэ. Биһи буолан 72 номерынан кыттыахтаах этибит. Ону буоллаҕынан репетиция көрөн бараннар инники анньыбыттара. Онон уон хас этэ? 13. Э, үрдэ киинэн кыттыбыппыт. Онтон түмүк тахсыбыта, үһүс күммүтүгэр, онно түмүк тахсыбытыгар буоллаҕына лауреаттар, дипломаннар эрэ наҕараадаламмыттара, ону биһигини ыҥырбыттара, онно биһиги дипломант буолбуппут, наһаа үөрбүппүт. Оҕолору уонна туох илдьэ барбыттара, атын площадкаҕа концерты барбыттара, онно халайааччыларга мастер-класс ыыппыттара. Онно туох диэн биһиэхэ биһиги нүөмэрбитигэр репертуарбытын арый сыыһаталан барбыт эбиппит. Холобур буолан норуот ырыатын ыллыыр эбит буоллахха, норуот ырыатын эрэ ыллаан илдьиэххэ наада эбит. Тойук була тойук эрэ илдьиэххэ наада эбит, үҥкүү була үҥкүү эрэ илдьиэххэ наада. Биһиги уонна үҥкүүнү, тойугу барытын холбоон кэспиппит. Үөрэбин, тойтохо маннык улахан престижнай, нууччалыы эттэххэ, улахан таһымнаах күрэххэ бараммыт, дипломант буолбуппут биһиэхэ олус үчүгэй. Түөрт иһигэр киирдибит. Түөрт үчүгэй ансамбллар иһигэр киирдибит, ол биһиэхэ улахан үчүгэй уонна буоланан оҕолорум буоллаан оттон бу ыраах айаҥҥа тиийэн бастакыларын барааһыннара ылайдыбыт диэбэккэлэр тиийдэ тиийээт репетициялаан кыттан оҕолору оҕо оҕотун кытта билистилэр бээлэрэ кэпсиэхтэрэ билигин дьэрэ Дьэрэ ким эһигини үбүлээн хайаан хайа тэрилтэ ыытта ону этэрэ норуот айымньытын дьиэтин туһунан Биһиги бу манна барарбытыгар норуот айымньытын дьиэтэ республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ үбүлээн уонна бу бэйэбит олохтоох дьаһалтабыт эмиэ көмөлөөн икки өттүттэн көмөлөөн ыыппыттара уонна буоллаҕынан олорор уонна аһыыр сирбитин дьыбааччылар бэйэлэрэ хааччыйбыттара. Мен хүрбэ алта сыл учууталлаатым. Хүрбэ алтыс сылбын үлэлээн бүттүм, хүрбэ сэттис сылбар барда. Уонна бу манныкка аан маҥнайгыбын түбэстим. Онон бу онон бу норуот айымньытын дьиэтигэр улахан махтал. Талан ылар. Талан талан ылар. Ону буона ынтах буона тиийээппитин кытта фестиваль хаҕаланыта. Тиийээппитин кытта кэлэннэр организатордар наһаа үчүгэй внимание уурбуттара. Бу уникальнай туохтаах нүөмэрдээх туох оригинальнай туохта ыралаах тойуктаах бөлөх быһыдьар дии атын бөлөхтөргө билиһиннэрбиттэрэ наһаа үчүгэй этэ. Аха, ону наһаа үөрбүппүт уонна буона били репетиция кэмигэр эмиэ бу, бу бөлөҕү инники анньыахха эҥин диэннэр олох организатордар олох иннибитэ кэннибитэ күүрэ сылдьыбыттара эмиэ үчүгэй баайы. Үчүгэй биһиги атын регион оҕолорун кытта билсистибит. Биһиги буоллаҕына ол хонор сирбитигэр лесная сказка диэн санаторийга биһиги онно республика комилары кытта, адыгейкалары кытта, адыгеистары кытта ингушетиялары кытта, эвенкилэри кытта ону курдук этэ-этэ хаҕылыы-хаҕылыы бардаха мин бүгүн бүппэппин. Онно курдук биһиги онно вечерушкаҕа нууччалыы тоонньуулары, бисер наһаа оонньуулар этэ. Оннук. Онньоон оҕолору кытта билсиһэн, сэлэһэн, онтон һынньанан, онтон бүтэһик күҥҥэ биһиги бэйэбит оҕолор бары-бары мунньустаммыт ити алтыһыы сынтахха бөлөхтөр кыттыһан, баһаалыста биһиэхэ дискотека оҥоруохха, баһаалыста биһиги оҕолору кытта билсиһэн, быраһаайдаһан, үҥкүү битии тэрийиэххэ диэн вечер оҥорбуппут. Өссө биир вечерушка. Вот. Эһэ хаттаһа дьааты бэҕэ кэпсээҥ эрэ дьара? Үһээ Үһээ бүлүүгүн кэнтиин Ханнык ансамбльгытый? Кыһах народный ансамбль. Вот, молодцы. Республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр Барҕа махтал!